Ripam mi sākathat otshotli yangkasang progress report mikhavai Manipur High Court na National Investigation Agency li chizinmi haira. North East wui Sustainable Development Goals Index report li Mizoram, Sikkim, Tripura na mathāmeithui kachili zangdalei. Leikhayang athor, aja Tangkhul Express TV pao Ringao Phiningshan ina pāmidalei. Paobing meisaina nganāngarumsa. Achakum Jiribamli mi tharuk sākathat otshot maramli yangkasangwui progress report mikhavai Manipur High Court na National Investigation Agency, NIA li chizinmi haira. Ngaphei kachāng kashok shanao kathum naoshinao kathum da mi tharuk sākathat Jiribam otshot chiwui charge sheet zangda case chili phākashokwui makup makailāk kahai report file sākhavai hānghaira. Ithumna phaningungpai, shimkhur akhawui mi tharuk kachāng tharānao zangda naoshinao kathum kala shanao kathumli ngaphei tarik 11li Jiribamli tukhuihailaga tarik 15 shikhali athumwui kathingun samkaphangna. Kathingun kathum Parakongli samphang, kathum Porakhaoli samphanga. Otshot chili yangkasangwui detailed progress report mikhavai chizi khami chi Horthang Divisions Bench Chief Justice K Somashekar kala Justice Ahanthem Bimol Singh na mikashokna. Otshot chiwui vang petitioners Soram Tetenkarjit na public interest litigations, PIL thāsangda victims bingwui vang mashun bichar ngakaodalei. Responsible kasābingwui eina kathāka actions podalei. Otshot thang chi FIR thāsangda kha kachāng shini rāhailala NIA na progress report la charge sheet mamithuwa. Atam kazang chi saklāk kahai ningkakharik otna kaji hāngda findings chi misangkhavai karotna NIA li atam kasei sangmihaira. Maram hi kachāng hiwui tarik 24 thang karotli hearing khuikāra dalei. 2023 to 24 North Eastern Regions NER District SDG Index Report NITI Aayog na phongmihaira. Report chiwui athishurda Mizoramwui Hyantial kala Champhai, Tripurawui Gomati eina West Tripura, Nagalandwui Mokokchung hibing hi North East wui top five district li zangdalei. Report chili North Eastern States chishat Assam, Arunachal Pradesh, Manipur, Meghalaya, Mizoram, Nagaland, Tripura kala Sikkim wui districts 131 zangda Sustainable Development Goals, SDGs, 15li kakashung makakashung khangatamna. SDGs chi indicators 84 eina yangda kachām khangai, kathai kachir, phasā kaphā, katam kashi quality, gender equality, tara kala sanitations samkaphang, clean energy, industry, innovations and infrastructure, economic reikasang, responsible consumption eina productions hikathā hili yanga. Kha SDG kaikha district level li mayangkapai leida masangmana. District bingwui score chi 0 wui eina 100 wui alungli 100 kakashunga district chiwui targets kashung kahai ngasai. 0 akha district chi azeli zatda khalei ngasai. Chiwui athishurda district bing categories mati, 100 kakahaibingna achievers, 65 eina 99 bingna front runners, 50 eina 64 bingna performers kala 50 azingbingna aspirants da khaidaiya. Saikora yanglaga NER district 85% na front runner category li zangdalei. Ridawui addition li 62% na front runner category li zangsai. North Eastern states ngachaili Mizoram, Sikkim kala Tripura wui district saikora front runner category li zangda kathum china top ngasai. Mizoramwui Hyantial district na highest score 81.43 kala nemmeithuida Longding na 58.71 samphanga. Nagaland district khamathāla mathākhameila zangda state akhawui alungli hakkasang reikasang ngateihang khangarok thei. District akha eina akhawui score ngatei khangarok Sikkimwuili teomeithuida state china consistent performance chitheiya. Tripurali highest scoring district zangda Mizoram eina Nagaland la highest scoring district zangsālala state alungli ngatei ngarok theitheihai. SDGs district 131wui ngachaili tharāwui indicators mathāda masamphangthuwa. Ajawui hina report chiwui second edition ngasai, kala hi kum khaniwui thili phongmimi chiya. Edition khare chi 2021 phei kachāng shokta district 109wuili 103 cover sāya. Manipur tuishotwui solutions samphang haora kachi shitsanga da RSS na phongshok haira. RSS Publicity in Charge Sunil Ambedkar na kahāng shang china Meitei kala Kuki khaninili khararchan kasā leiya ji. Apam akhawui situation zakshi kahai tharan thangkhawui lungli maphāmana. Kha achakum eina ngatamakha Manipurli chingri kahai teomeikha leihaira da Ambedkar na hānga. Khanini shong chān ngazek zatda khaleili yanglaga solutions samphang haora kachi shitsanga da RSS Publicity in Charge china hānga. Maram hi achahon sothang eina haophokta mathang shangwui Prant Pracharak Paitrak pamkahai thili press kazipli kahāngna. Ambedkar na kahāng Manipurwui shang minganinbingna issues chi national level kazipli ngazeka. Kazip chili regional representatives saikora zanga ji. RSS leaders akhokabing Chief Mohan Bhagwat zangda kazip chili sharuk khuiya ji. Shangna Manipurwui maramli yangkasang workers bingna chingri khavai ot kasā, Meiteina Kuki communities li khangazek hikathā maram ngasāna da hānga. Kala athumna theikakhui athishurda kaphā mangā khavā theida lei. Atam zanglapai kha positive news samphanga kachi Ambedkar na kahāng Indian Express paoli samphanga. Indo-Myanmar leisak shongzali mathālāk eina ngachonki kachi Kaladan project mathālāk eina develop sāhaora kachi Union Ministers for Port, Shippings and Waterways Sarbananda Sonowal na hānghaira. North East India Waterways Infrastructure mathāsang khavai sorkarna lupā 5000 crores initiatives khuikida leiya. Kala chili Kaladan Multimodal Transit Transport Project, KMTTP, hila khamataiya sāda zangda lei da hānga. Project chi apam hiwui lifeline ngasāra kala hi India wui Act East Policy wui khamataiya akai akhana ji. Sonowal na kahāng, India-Myanmar Friendship Treaty li kazang Kaladan project chi 2027 alungli full operational sāhaora. Road china Kolkata wui eina Sittwe Port Myanmar ngasunmida inland waterways Paletwa vāshung Zorinpui Mizoram makānra. Phākhamei trade corridor khuirā khavai sāda project china Siliguri corridor li kachihān suitāmei ngasakra. North East eina South East Asia connectivity mathāmei ngasakra da hānga. Corridor china Myanmar na sam, seafood, timber, kashan kachon hikathā mikashok kala essential construction wood, cement, steel hikathā khuikazangli ngachonra da hānga. Project hina North East li direct sea road access mida NER hi South East Asia wui gateway ngasā ngasakra da Sonowal na hānga. Naoli na kashimān ava ngarāwui kaphā phaikar khuimida Sikkim sorkarna district ngatateidali breastfeeding pods shomihaira. Breastfeeding pods kachi hi yarui pamli nao ana shimān khavai secured kasā kala kathar apam khaishok khamina. Women, Child, Senior Citizens and Persons with Disabilities Welfare and Development Department na district phangāwui khamataiya leinganon pamli chikathā pods tharuk shomihaira. Taida khalei district headquarters lila shomi khavai ngarānda lei. Gangtok District Administrations wui azinglila ngazilāk kahai MG Marg area li chikathā pods akha haimiya. Facility kathar chi achahon tarik 3 thang Pakyong Bazar li tharkat kamida apam chiwui shanaosanna mayākhangai phongshoka ji. Breastfeeding pods chi ara Gangtok, Mangan, Namchi, Soreng, Rengpo kala Pakyong li sāmida lei da Joint Director Bimya Lamhu na hānga. Gyalshing District lila akha shomihaira ji. Facility mathāda makhalei atamli shanaosan tarākha yarui pamli kazat tharan naoli na kashimān paikashi la maringkaphā samphanga. Apam mathāda maleikasā eina shongkhar la public toilets li kashimān hiwui maringkaphā ngaphangsai. Ara breastfeeding pods chi ngarānmida na kashimān naobingwui vang private kala hygienic kasā apam khuirā khami ngasāya. Central Trade Union tharāwui Forum na thānda aja nationwide general strike Bharat Bandh sākida lei. Sorkarwui anti-workers, anti-farmers kala anti-national pro-corporate policies li makhamayā chitheida strike sāki kachina. Forum china kahāng, zatrā kahai zingkum tharāwui lungli sorkarna Annual Labour Conference masāmana. Kala labour force li sākaza tuitak khuirāshumda ot kasānaobingli sākazi labour policies khuirāhaowa ji. Strike kasā hi votman mataikasang kala unemployment chungkasang, healthcare, education kala civic amenities li katat katā, youth bingli otpam mamila retired sākahaibingli recruit kasā, zingkum tharāli labour conference makhalei, migrant workers disenfranchise sākhavai hotkhanā, public security bills singda protest li crackdown kasā hikathāli makhamayāwui vang strike kasāna da hānga. Bharat Bandh hili public sector service, banking, postal, coal mining eina factories, state transports, public sector units kala government departments hikathāli sāzira da hānga. Worshim kala private office li masāzimara. Nationwide general strike kasā chili All India Trade Union Congress, Indian National Trade Union Congress, Centres of India Trade Union, Hind Mazdoor Sabha, Self-Employed Women's Association, Labour Progressive Federation, United Trade Union Congress hibing hi zangra. Farmers kala rural workers bingla zangra kaji All India Trade Union Congress wui Amarjit Kaur na hānga. Tangkhul Naga Zingsho Longphangwui ngachāshing Longshim ngahothaira. TNZL ngachāshing Longshim aja kachāng Marang tarik 18 thang Community Hall Phungyar Headquarter li pamra. Minganinbingna ngahānkhangai kala agenda sangkhangai leiakha ajawui tarik 10wui lungli Assembly Affairs li misangpaira. Longshim kazipwui mingchan ngathor pung 10li haophokra. Assembly sessions 11li haophokra. Longshim ngathor yarui phazat ngarumra, phazat ngathor pung 9 eina haophokta 10 eina tangra. Awunga minganin former chairman, vice chairman, senior activist kala well wishers saikorana longli katom khami eina ngasoda atam chālāk eina rāzangmi khavai khayākashi eina ngahotdalei. Awunga kala minganinbingna ichichāwui identity card ngasorāmiserlu, Longshim khangahot hi TNZL speaker Overrei Zimikna mikashokna. Latluida ajawui khamataiya paobing. Jiribam mi sākathat otshotli yangkasang progress report mikhavai Manipur High Court na National Investigation Agency li chizinmihaira. North East wui Sustainable Development Goals Index report li Mizoram, Sikkim, Tripura na mathāmeithui kajili zangdalei. Ajawui pao hili ngachang haira, pao nganāda khalei nathum saikorali ringkaphā kala khamahai zimiksho sāsei.